Ou te faatalofa i le tatou atunuu i le faatafiti foi o le galuega o lenei vaiaso, tatou feiloai ma mafuta usi maia lau faafofoga. O le aso Tofi o lenei vaiaso ua faatulaga e valaau ai le Faamasinoga Maualuga a le atunuu le isi talosaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo le toe asiasi lea o le Faamasinoga i lana faaiuga na tuuina mai i le Aso Gafua ua mavae, na faaleaoga ai le faatautoga i le faleie, ae na faatonuina ai le usuia o le Palemene i totonu o le 7 aso, lea na maea i le Aso Gafua o le vaiaso nei. O lo o i ai le talitonuga o le a folasia ai lea tauaofiaga a le Faamasinoga ma le talosaga a le Loia Sili, ua toe apili ai lea faaiuga e faasino i faatonuga po o poloaiga. O lo o i ai foi se isi talosaga a le Loia Sili ina ia taofi le malosiaga faaletulafono o lea faaiuga ae suesue muamua le apili po o le talosaga e toe iloilo ai se vaega o lea faaiuga. O se taunuuga o lea vaega ua oo i ai faamasinoga faasino i aiaiga o le Faavae i le tauaofi ai o le Palemene Lona 17, ae o lea e le i faatinoina, o le a iloa ai pe o le a faaauau loa le faatautoga e na o sui filifilia e toa-26 o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi na auai. E lua ni faasea a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, o lea ua faailoa lautele e le Failautusi o lea Pati Faaupufai, le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, e tauala mai lea i le Ofisa Sooupu o le Malo. O le tasi o ia faasea o se tusi i le Matagaluega o Leoleo, ua faailoa ai le tagi a le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata e faasaga i sui filifilia uma o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faapea loia na faatautaia le faatautoga i totonu o le faleie. O lo o faaalia i le tusi e ao ona suesueina ma faia ni moliaga o le fouvale i le Malo po o le treason, faasaga lea ia i latou uma, ona o lea ua aumai le iuga a le Faamasinoga Maualuga e soli faavae le faatautoga. O le tasi o faasea tusitusia a le Failautusi o lea Vaega Faaupufai, ua tuuina atu i le Sosaiete a Loia i Samoa ua talosagaina ai le Pelesitene o le Sosaiete ina ia faia se suesuega e faasaga i loia na tapenaina ma faatino le faatautoga o sui filifilia uma o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua talosagaina foi se suesuega i loia o ni sui filifilia o lea Pati Faaupufai na auai i le faatautoga i le faleie. O nei talosaga uma a le Failautusi e avea ai ma sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, o lo o tuuina atu ai ma le faatalauula ina ia faia ni suesuega ma ni moliaga i se tulaga faanatinati. Ua tuuina atu se imeli i le Pelesitene o le Sosaiete a Loia mo sona finagalo, ae tuuina atu lenei lipoti e le i maua mai se tali. O le tagi a lea Pati Faaupufai i Leoleo ua faia i ai se suesuega ma ua aofia ai ni loia a le Matagaluega faapea se tasi o sui Komesina. Ua oo atu nei i le 5 itumalo o le a toe faia a latou palota laiti e toe saili ai ni o latou tofi faipule o le Palemene, ina ua faaui i tua i le Aso Lulu le tagi o faatosina o le palota mai le itumalo o Safata 2. O le ogatotonu o lenei vaiaso sa faatulaga e suesue ai le mataupu lenei na faaulu ai e le sui tauva o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga Laumatiamanu Matthew Ringo Purcell, moliaga o faatosina solitulafono faasaga i le sui na manumalo o le Vaega Faaupufai o le HRPP, le Susuga ia Nonu Teo Lomialagi Lose Niumata. O feutagaiga i le va o loia i itu auai o lenei faamasinoga na auai ma sui na aafia i le mataupu, na taunuu ai se maliega e toe aumai i tua le tagi ma ave i tua tuuaiga a le na faasaga i ai moliaga ae toe foi e saili le finagalo o le itumalo e ala i se palota laitiiti. Ia, o le tulaga lava foi ia amanaia foi le afifio mai o le itumalo, aemaise foi o le auauna totofi a le Atua o lo o faapena foi ona tagisia le, ia o lea ua tasi ai le ma maliega e toe faafoi i tua ma talosaga. Ia, a o se faiga palota, ia o le mea mulimuli lena, aua o lea ua o condition o le ma tuutuuga, ia e tatala uma ma talosaga, ia a ma toe foi e fai le ma faiga palota. E mafai lava ona ma toe foi ma tauva uma i le faiga palota pe a toe valaau. Ia, momoli atu lava le agaga faafetai i lenei taimi i le tapuaiga foi a si ou itumalo, ia aemaise foi Vaega Faaupufai, le Afioga ia Fiame, ia faapea foi le Sui Taitai. Ia, e momoli atu lava le agaga faafetai i lo outou lagolago ma tatalo o lea ua tatou taunuu foi i ata o le taulelei i lenei aso, ia, foi le viiga i le Atua. A o le vaiaso fou lona aso Lulu, ia o le aso lena e formalize ai le avega i tua o le ma mataupu. O se finagalo o le susuga a Laumatia Amanu Matthew Ringo Purcell ua toe ave i tua lana tagi mai le itumalo Safata 2. I le tagi na faaulu e se tasi o sui tauva o le vaega e puipuia aiā tatau a tagata, le Afioga a Laufou Alofipo Faamanu Manase, faasaga i le sui na manumalo i le filifiliga a le itumalo Gagaemauga Nu.1, le Afioga Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. E silia i le 2 itula o tolopo le mataupu, ae se i feiloai matai o le itumalo na auai i le faamasinoga. E soalaupule le talosaga a Saleaula, na tatalo ai i le sui na faauluina le tagi, ina ia toe faaui i tua. E tea le 12 i le aoauli ua maua le autasiga, ma ua finagalo malie Laufou Alofipo Faamanu Manase e talia le finagalo o le nuu ma le itumalo. O le 2 i le aoauli o le Aso Lulu na toe valaau ai le tagi lenei, ma faailoa ai e loia itu auai, o lea ua taunuu i se maliega e toe ave uma ai i tua moliaga a le itutagi faapea moliaga a le sui na manumalo na faasaga i ai tuuaiga, ae faaauau pea le tofi o le Afioga ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Ia, e tautala lava ma le ava, faafofoga foi Samoa e le faigofie le tapuaiga a lou mamalu Samoa leaga o oe o le ao mamala. Ia, ae viia le Atua i lenei vaega o le aso. Ia, ua afio mai le Agaga Paia, ia, o le agaga lea, o le galuega a le Agaga Paia, ia, o lea ua tiu ai i le agaga o le Atua i lenei aso. Ia, tusa ai foi ma le gasegase le feagai foi ma le Afioga i le Saoalii, ia, mea moni lava, ia, e tapena ai itu uma. Ioe, ia peitai, ia o le agaga o le Atua o lea ua ulufia foi ia se vaivai, ia o lea ua tala ia sega se o matou vaivai, ia ona o le alofa e le o se isi o le uso, ia o le Afioga ia Tuala, ia a tuu ai i se isi itu, ia o au lava o le Sala, leaga o feoi o le suafa Sala, ia o uiga lava ia e taaalo lava tama o le uso, ia ae faafetai ua aumai e le Atua le manuia o le Atua e faaiuina ai le ma faamoemoe. Faafetai foi i le tapuaiga o nai o ma nuu, afioaga, ia le mamalu ia Saleaula i le lua ma Maopu o Sa Peseta foi ma Usoalii, mamalu ia Saleaula ma lana faatufugaga ma lona faletufuga ma ena pule, ia faafetai, faafetai mo le seumalo aua le aso ma le faamoemoe, aemaise foi le afioaga o Aiga Sa Tuala, le Aiga Faalagilagi aua Tuala ma Sala ma lo latou lua ia Tevaga ma Vaifale ma Salemuliaga. Lagona lava le agaga faafetai ona ua seumalo i le aso, ia o le agaga lea o le Atua. Ia, o lena ua manino foi le faafofogaaga, o lea ua saunoa lau fou, ia ua saunoa foi le Atua i lenei taeao. Ua saunoa manino foi lau fou i le tulaga ua i ai le mataupu, ia lea ua tafa lona finagalo, ua manumalo lana tofa faale-Atua i lenei taeao. Ia lea ua toe ave ai i tua le mataupu, ia ma ua malie foi i tuutuuga uma ua i ai, ia o le a faapena foi ona ave i tua lau mataupu. Ia atonu o uiga ia faatamalii lea ua faailo i lenei taeao, ia o le tala moni lava, ia tatou viia le Atua. Faafetai foi i le itumalo, ua maua le ai o le ta itumalo lau fou i lenei taeao. Ia lea o le a toe malaga atu mo Salafai ma le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, o le tala lea i lenei taeao, e lagona lava le fiafia, e lagona foi le agaga faafetai i le Atua. Ia, e moni lava sa tapena mea uma, ia e leai e manumalo lava le taimi o le Atua. Ia o le tala lea ma le faaaloalo lava. O ni finagalo faaalia o le Afioga ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio, o le sui filifilia na tauva faatutoatasi ae ua avea nei ma sui lesitala aloaia o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faapea le finagalo o le Susuga ia Laufou Alofipo Faamanu Manase, o ia lea na faauluina le tagi. Ae o le faasolo muli i tua o le tagi a le itumalo Safata 2, ma le aiaiga ua talia e le sui na manumalo ina ia faamavae ma le tofi, ae foi e toe saili se sui usufono o le Palemene mo lea itumalo. Ua tulai mai ai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ua faaitiitia nofoa na manumalo ai le palota ia Aperila, mai le 25 i le 20, ae o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lo o tumau pea i le 26. O lona uiga ua 5 nofoa o le vaega a le HRPP ua toesea. I le tagi mai le itumalo Anoamaa 2 o le Aso Tofi ua toe faaauau ai le valaauina o molimau, ona o lea ua tuuavanoa faamasino i loia e toe tapena mai ai nisi o vaega e pei o moliaga a le sui o lo o faasaga i ai le tagi, le Tofa Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo Meredith, o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ma ua talia ai foi e le Faamasinoga ana moliaga e tali atu ai i moliaga a le sui tauva tamaitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o lo o faauluina le tagi, le Afioga ia Toomata Nora Leota. O le mataupu lenei ua laga ai se faanoanoaga o le loia a le itutagi, ona e i ai se tulaga na aliali mai i le taeao o le Aso Lulu, ina ua ave faamalosi e se tasi o sui lagolago a le o lo o faasaga i ai lenei mataupu se tasi o molimau o le latou itu. Faaalia e le loia sa tapa se fesoasoani a leoleo i lea tulaga ina ia le toe tupu mai. Peitai o le tala atu a leoleo o lo o tiute le faamasinoga e le o se latou galuega tauave le vaaia o molimau. A o i ai lo tatou atunuu i tulaga le mautonu ona o upufai o le Malo, o lea ua faailoa le tuua o le tatou atunuu e le Komesina o Leoleo ma Falepuipui, le Afioga a Fuiavailili E. Ken Kyle, mo le malaga atu i fafo mo ni togafitiga faafomai. O le Aso Lulu na feiloai ai le Komesina ma Leoleo Sinia o le Matagaluega ma faailoa ai lea tulaga. Ua faaalia e se molimau faatuatuaina, o le a auauai sui Komesina ua filifilia e tauave le tulaga o le Faauluuluga o le Matagaluega, a o toesea le Komesina mo sailiga togafiti i atunuu mamao. Ua maea le 3 tausaga o le konekarate lona lua a le Komesina, ae ua toe faaauau mo le isi 6 masina i se faaiuga a le Kapeneta o le Faigamalo tausi le tumau. Feiloai ia taeao mo le taualuga. Soifua.